Hello, naupangte i dam kim tek hiam? Tuni khatvei kimukhawm thei kik zel i hih manin a Topa hoihna phat hang. Tuni tangthu gennate zom kik ni. Tuni pen lesson ngana, tukum ading, 2025 kum quarter nih adingin a lesson ngana hi ta hi. I thulu pen bang hiam cih leh, mei in amaute pai nading lampi ah makaih cih thulu hi. Paikhiatna a lian 13 a neu 21, 22 le Paikhiatna a lian 14 a neu 19, 20 le Patriarchs and Prophet laimai 282 panin 290 sungah hih tangthu kimu thei hi. Ni khat John a kici mi khat, pasal no khat pen summer camp ah hong pai in, tua takah aman thu hong sin hi. Tua takah ama sin phat deuh bang hiam cih leh, crafts mate, khutsiamna lampang, khut tawh kibawl theihna tuamtuamte, aman tuate hong sin, tua sung panin savun mataw, leather craft a kici tuate, tua namte pen aman hong lunglut mahmah in, amah i a makaihpa i cihna bangbang aman limtakin hong mang in, tua bangin aman hong sem hi. Tunin i tangthu gen ding zong pen mi khat bek ahi lo, mi a tampi mate, mi a tampi, mihonpi khat in a kisawlna, a kimakaihna dan a limtaka zui uh hi. Tuaten kua makaihna zui hiam cih leh, Pasian i lamlahna makaihnate zui. Tua pen tunin a thupi mahmah hi na thu gen nuam hang. Khai leh tun Israel mite pen sal a tan zawh kum 400 hi ta. Kum 400 phak khit tak ciangin tua takah amaute pen a paikhiat ding hun hi ta. Bang hang hiam cih leh Pasian amaute a ciamna gam a zuat ding hun hi ta. Koi bangin paikhia thei ding uh hiam? A pai nading un en leng la, a keu mahmahna gam hi. Tua ciang ni zong sa mahmah. Koi bangah amau hih mihonpi paikhia thei ding hiam? Pasian amaute a cimawh dingin nusia lo hi maw. In tua sangin Pasian pen amaute in makaih ngiat. A Lai Siangtho munah en leng koi bangah makaih hiam cih leh, Paikhiatna a lian 13 a neu 21na sim ni. Paikhiatna a lian 13 a neu 21na sungah, amaute sun le zanin a pai theih nadingin Topa in sunin meikhuam khat tawh makaih a, zanin khua a muh theih nadingun meikhuam khat tawh a makaih hi ci. In amaute pen Pasian in makaih in tua bangin lam paipih uh hi. Sun ciangin amaute a lumte a dal dingin mei pen mate a tung uah omsak in, zan ciang ahih leh pen amaute in khua zong a lumsak ding mate, heater i cih dan a, inn a heat i kitangsap dan a, amau khua zong lumsak ding, a kisap ciang meivak dingin tua Pasian in meikhuam tawh amaute a makaih hi. Sun le zan amaute pai uh hi. Tua leh amaute pen tua a paina mun lamah bang om hiam cih leh, amaute a dingin Red Sea i cih mate, Red Sea in San Tuipi, tua mun san takah amau manawh hong pai tak ciangin tua takah a mei hong khawl hi. Tua leh a sawt lo in hih Egypt mite in zong pen bang hong theikhia hiam cih leh, Israel mite paikhia leh amaute a sal ding zong om nawn lo ding cih pen hong thei uh ciang a, amaute in bang ci, hih mite pen delh kik ding hi hang ci-in Pharaoh in a galkapte pawlkhat hong delhsak kik in, amaute in hong zui ngeingai in tua bangin hong delh vingvung uh hi. Israel mite in a nung le et uh ciangin bang ci, aw, a tak a lampite uh vuikhun neinai a mi hong pai muai ve. Tua mite pen koi kuate hiam ci et cian uh ciang a, Egypt galkapte nei maw. Amau lamah hong nek semsem ta. Israel mite in bang cih ding thei lo. A kim a pam en in, a kim a pam et ciang a la, mualten amau kimkot, a mai le mual San Tuipi hi ta. A pai ding thei lo in tua dan a hong om hi. Bang hih ding hiam? Bang hih le hoih ding hiam? Na ngaihsun kha hiam? Tua leh amaute awk in om laitakin Moses in bang gen hiam cih leh, hei Israel mite, na ngai dih un. Note patau kei un, lau kei un. Na dinna munah dingtang un. Tuni-in Pasian in nang koi bang honkhia hiam cih na mu ding hi, ci-in Moses in hangsan takin gen hi. Tua leh dena i gen, Egypt galkapte pen hong nai semsem hi. Ahi hangin Pasian amaute pen dena mei i cih tawh na dal hi. Lamdang mahmah a dal dan maw. Tua mei pen hong pai in Israel mite le Egypt galkapte kikal ah hong khawl lian ahi ve. Hong khawl in Egypt galkapte a ding tua mei pen bang hong suak hiam cih leh khua mialsak bekpak hi zen ei ve. Ahi hanga Israel mite ading ei leh tua mei in ah khuavak hong pia hi. Amaute ding khuavak hong musak hi. Tua leh Pasian Moses kiang gen bangci, Israel mite pai un, na mailam mai in, mainawt un ci. Israel mite a mailam et ciangah bangci, bang mu hiam cih leh San Tuipi mu uh hi. San Tuipi mu gega pipi amau pen a sawlna mangin a kithawi in a vanteng guangin a mailam mainawt uh hi. Tua leh Topa in bang gen leuleu hiam cih leh, Moses aw, na ciangkhut zankhia inla, hih tuipi tung lamah lamto in, ci-in ah sawl hi. Tua leh Moses zong Pasian sawlna bang mangin ah, tua bangin a ciangkhut lakhia in tua bangin a lapto a leh bang thu piang hiam cih leh tui pen kikhen maw. Tui kikhen in tua tui tungah bang om lai hiam cih leh, huih teng nungin amau tua takah leikeu tawn a pai in ah tua tui tungah huih khauh teng nungin tua bangin ah Pasian amaute makaih hi. Tua bangin a pai toto in a tawpna a tun tak ciangin ah Topa in bangci leuleu hiam cih leh, Moses aw, tu-in ahih leh na ciangkhut khatvei hih tuipi tungah zan kik leuleu in, ci-in sawl in, tua a zan kik tak ciang tui teng kipeh kik in ah, dena a nung uah a delh ahi Egypt galkapte khempeuh pen tui in ah tai in a vek un simang uh hi. Tua manin ah Israel mite in gualzawhna pawi kham in ah Pasian phat uh hi. Bangci gen uh hiam? Topa i phat ding hi, amah i lamsang ding hi, ci-in ah amau Pasian phat uh hi. Pasian eite thahatna hi, ci-in ah late sa uh in ah amaute in pen, amah pen eite a ding gupkhiatna hi, ci-in ah Israel mite in amau Topa pahtawi in phat ziahziah uh hi. A zingsang tak ciangin Israel mite in Pasian bia uh hi. Amau Topa tungah lungdam ko uh hi. Amaute in thu a man uh ciangin Pasian amaute nusia lo hi. Tunin eite in zong Pasian thu i man tak ciang eite in pen tua pen Pasian i biakpiakna hi. We worship God when we obey Him. Mate in tua ciangin ah bang i phawk ding om lai hiam cih leh, i Lai Siangtho munah Late nambat 119 tang 10na sungah tua pen tuni-in ah i kam ngah ding maw? I kam ngah ding pen Late nambat 119 tang 10na sungah bang om hiam cih leh, ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong zong hi. Nangma thupiakte panin hong pialsak kei in, ci hi. I lungsim khempeuh tawh Topa zongin a thu i man tak ciangin ah Topa in eite hong honkhia hi. Sih theih ding pan Topa in eite hong honkhia ahi hi. Biakpiakna i cih pen Pasian zahtakna hi. Naupangte, uliante, nu le pate i vekpi in ah biakpiakna i piak tak ciangin ah eite hong honkhiapa om hi. Eite hong piangsakpa om hi. Eite a ding Pasian om hi, ci-in ah amah a zahtaknate pia hi hang. Tuni-in ah naupangte khempeuh zong tua dingin ah Topa in hong deih hi. Khai le tun ah activities time ci ni maw? Activities bawl hun hisak ni ei. Laibu a neite na laibu na et uh ciangin ah Sabbath ni tak, Sunday ni, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday activities om diudeu ding hi. Tuate sung panin ah Tuesday ni en pak le hang, innkuan biakpiakna hun na bawl sungin ah lim khat suai in ci ei ve. Tua lim na suaih pen a thu na man ding kilawm na sak mite lim suai in. Kua lim na suai tam? Tun lim hong kisuaisak leh thu man ding kilawm na sak kua om hiam, na ngaihsun kha uh hiam? Tua mite thu man ding pen Pasian hong sawl mah hiam? En kik ni aw. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3, tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in thuman ahi hi. Na nu na pa zahtak in cih thu in kamciam tawh a kithuahkhawm thupiak masa pen hi a, na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khan a sau ding hi. Tua leh tu-in ah a dang khat hong suaisak leuleu ning in ah, Topa Jesu i lim suai uh. Tua leh tu-in ah Topa Jesu lim na suai leuleu uh. Topa Jesu lim na suaih khit tak ciangin ah John a lian 14 neu 15na sung sim ding hi teh. Tua ta bang thu om hiam cih leh, kei nong it leh ka thupiakte na zui ding hi, ci hi. Tua khit ciangin ah na lim suaih tungah bang na gelh ding na hiam cih leh, when I obey Jesus, I worship him. Jesu thu i man tak ciangin ah amah bia i hi hi, cih pen gelh inla, Tua na gelh khit ciang na nu na pate kiang na lak o maw. Tua teng activities ci ni. Tunin zong i nuntaknate ah Israel mite a makaih Pasian pen tunin eite Pasian hi a, ama sawlnate eite in ah limtaka ngai in a thu man ding Topan a hong deih ahi hi. Tua banga thumang mite bek mah nuntak tawntungna a pia ding Topa ahi hi. In Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Thungetna nei kik ni leh, kote hong nei ka biak uh Pa Pasian, tuma thute ka zak theih man ka lung uh dam hi. Tuni ka zak uh thute hong ciamtehsak inla, ka nuntakna uah thu a mang na tate ka suah theih nang le nangma lam lahna a ngah tawntung tanote khat ciat nong suahsak ding deih in, Jesu min tawh thu ngenin ka nuntaknate hong kiap ung ka biak Pa Pasian aw. Amen. Topa thupha maw le, bye bye.